Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa nasrihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Subhanaka la ilma lana, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Dengar. Wa in kana khalfahu wajaba alla yazida ala thalathati adru'in. Wa in kana khalfahu, dan jika ada makmum di belakang imam, wajaba alla yazida ala thalathati adru'in. Wajib, wajib bahwa tidak lebih atas 3 hasta. Sudah. Ya, cukup aja itu. Senentan mat yaq mulai sareng-sareng memuji Allah disertai ungkapan rasa syukur, rasa cemoh. Tiang pelungguh sami senamian saq jangke mangkin masih teicanin kesehatan, masih teicanin irup, teicanin penentengan, masih nyeleng, ndeqn bolaq. Ndeq tekican penenteng laguq ie bolaq. Putiq bereng dong ruen pengintali alam. Kah laku kosmetik. Apa hubungan? Percuma yaq hiasi diri isi dengan dinaraq entan yaq teparan enges enggaq pengintan ie bereng kance putiq. Sareng-sareng syukur bertampiasih. Coba tadah ruen pengelampan tiang jelo mangkin. Lueq gati dengan saq ninggal dunia, baik yang ada di sekitar ataupun yang jauh. Berbagai macam lah itu. Saq paling utama, saq paling penting adalah berembe entan tiang pelungguh sami senamian saq masih teicanin sempat niki, kade saq benar-benar maksimal, betul-betul gunakanlah secara tutuq-tutuq usahe. Maraq atur saq wiq bian ataupun julun malem, lautan air mata, lautan aiq penyermin penenteng dengan saq yaq tangis. Lamun tuah ninggal dunie, Ndeq naraq kene, ndeq naraq faidah nuju ite tiang pelungguh sami saq ninggal. Kalah hanya sekedar setetes aiq penteng, aiq tangis, penyesalan, air mata taubat, bau perak nerake isi. Silaq. Ya, sareng-sareng buka majelis ilmu mangkin dengan baca surah Al-Fatihah. Moga-mogi napi tadah ruan pengiringan semangkinan niki terekeng, teitung leq arepan Deside Allah Ta'ala sebagai amal soleh, amal baik di sisinya. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihatin bi sirri asraril Fatihah. Maliki. Ghairil maghdubi alaihim. Salawat salam mudah-mudahan selalu Deside Allah Ta'ala antarkan, curahkan ke arepan ke hadirat Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Teriring harapan penunasan, mudah-mudahan ya jelas ya pulih syafaatnya beliau lemaq li yaumil qiyamah. Sareng-sareng. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلي، وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلي. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، سيدنا محمد كما وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلي عليه. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Yang lain-lain nanti aja, kita mulai ngaji saja. Coba ingat turun ibarat, sebelum David duluan, ya. Basen ulama, "Walau waqafal imamu fil masjidi wal," muka atas. "In kana bina'ul ma'mumi an yaminihi aw shimalihi wajabal ittisalu bihaitsu la yabqa ma yasa'u waqifan." Lamun araq bangunan makmum terletak di sebelah, artinya di samping. Samping kiri atau samping kanan. Gitu kan? Samping kiri, samping kanan. Kembeq teparan aran lamun eleq sebelah atau teparan aran samping. Araq samping kiri, araq samping kanan. Tapi keren. Coba adu ketajaman otak. Nah, zaman. Kembeq lamun eleq kiri kanan samping unin tersebut. Depan belakang, bagus, pinter. Sekolah-sekolah. Araq mauq pikiran, jerut. Araq mauq pikiran. Mau tahu? Oke. Ni mangkin mikir ni. Umpara mikir lain, mangkin mikir. Lamun leq kiri kanan, samping kiri, samping kanan. Lamun leq julu, simpang aran. Lamun leq julu, lamun jok kiri kanan, simpang aran. Pikir aneh-aneh, tebebaraq masih dimini ngapaan. Lamun leq julu taoq, simpang. Simpang pire kelo ya? Simpang itu adalah sesuatu yang lebih daripada lurus. Daripada satu. Sesuatu yang lebih daripada lurus. Katakanlah sekeq, simpang tiga, betul? Malik jok tambah, salib ini. Ndeq bani jok perempatan, tara salib. Simpang berapa? Ada simpang berapa? Biasa lamun beketuan. Sampai ni. Sampai turun ni simpang jok kiri atau simpang jok kanan? Itu kan? Itu kenapa? Biasa lamun simpang di depan kita. Lamun samping di samping. Yang pun deket teparan aran samping, saq julu aran simpang. Kan simpang aja samping. Pade maraq kelapa kance kepala. Lamun kelapa tetembon bulu jadi batok, lamun kepala tetembon bulu jadi botak. Nah, itu cuma itu saja kan. Indah ini bahasa ini. Lamun kelapa tembon bulu jeke mulus, batok aran. Batok kelapa. Lamun pelinggih sami tetembon bulu, ndeq naraq, ye aran botak. Kepala botak, kelapa batok. Yang di samping kiri kanan namanya samping kiri, samping kanan, yang di depan namanya simpang. Setuju? Saq ndeq setuju pikiran diri. Ini kan pikiran masing-masing. Bebaraq, bebaraq masih celingah-celingah. Beda. Lamun bangunan, ini kan nyeket bicara bangunan imam dengan makmum itu. Bangunan imam dengan makmum. Imam sekeq taoq bangunan, makmum sekeq bangunan. Lamun leq samping kiri atau kanan taoq, wajib pen besambung antare saf saq leq bangunan dengan bangunan yang lain. Sekira-kira entan tesebut bahwa dendeqn bae yaq sampai araq lenggaqan saf saq nyambung, kali tetep besambung rue. Inilah yang dikatakan dengan muttasilun bihi. Apa? Agar liyahsula rubtu bainal imami wal makmumi fil mauqifi, kadin saq terdapat ataupun nyambung antara imam dengan makmum fil mauqif, leq taoq saq nganjeng. Gitu. Jadi, andai araq misalkan niki kita berjamaah. Mun niki malik kan araq. Nah, antare haq bawaq, mun niki araq bangunan, bangunan bukan ini, bangunan berarti harus nyambung. Ndeq kanggo ye araq mane-mane araq sekeq. Araq sekeq tan yaq lenggaq, kadin saq nyambung rue, kadin saq terekeng sekeq bangunan. Laguq dalam ibarat Minhaj tersebut bahwa wala tadurru fil ittisali furjatun la taswaqifan fil asahi, ndeq jari kale, ndeq jari masalah. Base dalam kitab Minhaj bahwa andin ye araq furjah, andin ye araq taon kosong aran furjah. Ya, furjah. Lamun saq araq furjah, taoq kosong. Itu kan, lamun faraj, luang peneq. Agak-agak pade kene no, furjah dengan faraj. Furjah masih taoq kosong deh. Ya kosong deh tuh. Nah, kepuri. Kepuri. Bade-bade kosong deh tuh. Betul. Nah, apa bunyi lah? Furjah itu kosong, faraj juga artinya kosong. Pade kosong. Pade kosong. Kan terjadi. Istilah bahasa pun kena juga itu. Itu ya. Fama huna mutabbiqatan bil mafhum. Jadi apa yang disebut di sini ada kesamaan dengan ibaratnya yang ada di manhaj. Apa itu di minhaj? Artinya bahwa ndeq jari masalah lamun sekedar araq sekeq atau araq kosong, nah, pun terekeng nyambung itu ndak jadi masalah. Iya kadu. Nah, coba baca kitab tadi ya. Wa in kana khalfahu, dan jika ada makmum itu di belakang imam. Wajaba alla yazida ala salasati azru'in, wajib bahwa jangan lebih daripada 3 hasta. 3 hasta semeter kira-kira pira meter? Apa? Oke. 3 hasta, bukan 300. 300 hasta berapa meter? 150 meter. Berarti lamun 3 hasta semeter setengah. Semeter setengah. 1 hasta. Coba perhatikan kita, apakah kita salah? Lamun imam, lamun makmum leq murin imam, ndeq kanggo lebih eleq semeter setengah eleq imam. Sedangkan unin sawi tidak lebih daripada 300 hasta. Coba kita, insya Allah, bagi kita mungkin. Gitu kan? Lamun makmum eleq muri, ndeq kanggo kan, wajib ndeq kanggo lebih eleq semeter setengah taoq nganjeng. Imam misalnya, terus makmum niki semeter setengah gitu nganjeng leq muri. Padahal dalam bahasan saq julu, bahkan bahasan yang akan datang, itu adalah jangan lebih dari 300 hasta. Ya, 300 balikan nanti. Atau 3 hasta mula tulis. Berarti ane maq ti taoq jari imam, no muri taoq. Dong batal. Kira-kira ni taoq nganjeng. Makmum has subuh araq dua telu, wah pengot-pengot. Termasuk onyah. Termasuk onyah, rajin ni, Pak. Insya Allah surga. Mun enyeh-enyeh, nyanya. Tu taoq kan di kayu taoq. Betul? Sedangkan leq julu ni, ti taoq. Kira-kira pira meter? Ada enggak semeter setengah di muri? Lebih. Berarti tidak sah. Unin dia kan wajaba alla yazida ala salasati azru'in, wajib jangan lebih 3 hasta. Berbeda. Mande-ande maq wah dapit ten kitab. Wah dapit ten kitab, membaca-baca malik mesaq. Malik penjelasan si guru ngerung-ngerung. Ngerap-rap bangun ni mau selesai. Insya Allah pemahamanmu salah. Unin tie, antara jarak imam kance makmum jangan lebih 1 meter setengah. Nah, baca kitabnya. Baca. Betul dia ni. Dah baca kita, baca. Terus baca kabar mau nambah no. Nganga. Terus. Nah, itu kan. Wajib jangan lebih dari 3 hasta, berarti semeter setengah. Mun ande niki taoq tiang nganjeng, mun makmum nike taoq leq kayu. Nike taoq nganjeng. Kira-kira sah tidak? Apa ni kita kalau tidak? Angkat baca kita kalau tidak. Jangan pahami hukum dengan surah ataupun memahami hanya sekedar memakai anu ente. Coba baca kitab ente. Aku tak milih juru mati dia memang selesai aji ni mau taom terus ajahan, taom ceramahan. Itu unin te. Timaq mau boyaq leq syarah sebawa enti, ndeq naraq sarahan tu, apa kena di ulama tu? Ndeq naraq sarahan deh, aran deh. Naraq kan? Nah, coba. Wa in kana khalfahu, uning kan? Dan jika makmum itu berada di belakang imam, jelas di belakang imam. Lamun di julun imam, ndeq naran makmum. Ayaran umum aran ane. Lamun leq murin imam aran makmum, lamun leq julun imam aran dengan imun. Dengan umum. Oke, pasang telingamu. Ya. Oke, ya pun penting guru itu. Jadi gini loh, jika ada makmum itu di belakang imam, itu, ya, di belakang imam, nah, wajib jangan lebih dari 3 hasta. Yakin? Oke. Pasang telingamu. Langsung perhatikan. Saya nggak mau punya anak murid yang memahami hukum hanya sekedar dengan pemahaman. Paham menurut literasinya, harus paham menurut referensinya, pahami dengan tekstualnya. Baru itu jitu. Ya, saya mulai. Anden ya araq misalkan makmum kance imam. Oke. Lamun saq baruq, anden niki toq nganjeng. Laguq makmum nike taoq, apakah sholatnya sah? Sah. Kembeq? Tiang gawe. Maksudnya guru ni sah. Yakin mendeq lamun kene sah. Padahal 1 meter setengah ni kan. Laguq no taoq no. Ni taoq tiang. Sah tidak? Sah. Ngambil kene sah. Guru gawe. Ya iyalah, iyalah joloq kan. Karena kita harus meyakini guru itu alim kan. Meno. Berembe ripa? Sah ndeq? No kan? Berembe ni? Sadri Putri sah tidak? Sah tidak? Kamu dem yakin tentang guru tahu lah sih kamu. Sah tidak? Jangan nyap sekali jam perlu ni. Atas. Unin baruq lamun makmum di belakang imam yang lebih daripada itu berarti tidak sah, wajib berada 1 meter setengah kan? Laguq tiang niki taoq, makmum niki muri taoq, sah apa tidak? Sah, kembeq? Guru gawe. Nah, kan? Nah, sekarang lihat-lihat kitab kalian. Yang kitab kan enggak naikkan kitab. Jadi, kalaulah misalkan makmum dengan imam, jika ada bangunan imam berada di belakang bangunan makmum, jika ada bangunan makmum berada di belakang bangunan imam, ye kene niki. Ye lain antare bangunan taoq imam, ye lain bangunan taoq makmum. Ye kene ni. Misal mangkin niki, bangunan imam kance makmum ye bede. Uiq, niki kan nyeket raos leq uiq. Lamun araq bangunan saq bede, no eleq samping kiri atau samping kanan. Saq uiq bahasan nie, wah tak lupa. Saq mangkin niki berembe lamun bangunan taoq imam makmum nganjeng ye bede. Itu maksudnya. Ya. Wajaba li sihhatil qudwati alla yazida ma bainahuma ala thalathati azru'in. Takriban unin kitab tiang. Yang pun guru nu harus lueq kitab. Lamun guru ndeq bedoe kitab, ya susah. Apa yang mau dimaksud tadi coba nih? Coba maksud tak tiang nih. Itu susah. Yang pun ite nu ulama leq berpegang. Cocok ke Nabi ya bebaos. Wah, ente bace sekediq hadis nu cukup bermuncang dengan. Sayati zaman ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha, uni dengan. Yafirruna minal ulama wal fuqaha'i fayabtaliyahumullahu bitsalasi bala yatim. Yang datang lewat masa, sekarang pun wantaq terjadi masa ini. Yang datang masa, yang datang waktu, yafirruna minal ulama, mereka manusia lari jauh daripada ulama, jauh daripada ahli-ahli fikih. Cuma taq bareng-bareng maraq meniki, alhamdulillah, bareng. Laguq napi saq teajah siq para ulama itu kita jauh. Itu. Ada taq bedait terpaksa betul assalamualaikum, laguq ada datang jauh amun kemian. Nah, itu juga termasuk itu. Assalamualaikum, ni laguq dia datang murid langsung. Betul lah itu anti. Kayak kamu pada iyo ni kena masih julu malam kan? Ya kembe kena dengan kamu pada masih iyo ni kan? Kesejahteraan makan tuan ni. Betul ya? Mai angen. Senjata makan tuan kan? Dia kena senjata makan ipinnya. Bener kan? Tuan onem. Ya. Terus teres. Apa ni maraq de semula iya ni, di mana ada gula, di situ ada semut. Itu kan bagus itu pepatah dia. Di mana ada orang baik, di situ ada orang yang inginkan kebaikan, benar kan? Kan semut kan menginginkan manis kan? Berapa kita maq tutup kan, peles, toples, lamun araq gula, araq jalan masuk. Itu kan. Maraq semut kerupun gula. Sida pada semut, aku gula. Cocok no, masa dah kamu gula aku semut. Ni jalan maraq kepait kerupun tai. Susah. Guru jadi tai, mu sida pada jadi semut. Nah. Sama jamaq, tam hina jadi god jamaq. Semut maraq kepait kerupun tai. Eh, salah. Bapak dulu kepait. Ejak tai ya. Terima kasih. Kita bagus sangat mampu kuni. Jadi ya, yang datang suatu masa, suatu waktu, bahwa manusia jamaah niki wah pada demen, kan pada kelebat, jauh daripada alim ulama dan ahli-ahli fuqaha, sabda Nabi. Lamun mula iya kelampan manusia, apik awas yang tetimpayang telu bencana, telu musibah yang maha dahsyat. Yarfa'ullahul barakata min kasbihim, yang tepetalangan barokah rezeki saq pada wong usaha. Berembe-rembe tem yaq mauq kepeng benang, berembe-rembe kesukses berusaha, berembe pun kesukses niaga, Allah akan cabut keberkahannya. Jari olas, jari ruen doang. Pire tendagang lemari, no, sejelo, lime. Laguq utang macam taoq. Haram Allah akan kasih keberkahan ketika kita jauh dari Allah, jauh daripada ulama, jauh daripada fuqaha. Kabeh. Seperti ini ya kenal agama, kita harus dekat dengan para ulama. Man istakhaffa bil ulama khasirat din. Lamun kanti pade manik Nabi, anggap kacang, remehkan para ulama, rugi agama. Ndeq taon tatiaq sembahyang salat, ndeq taon tatiaq gawe ibadah. Ya. Dia memilih angkat imam sembahyang memangkat. Kebet nyangkat imam bilang rakaat, itu mah ida pangan kah, masih bagus. Dia melihat sujud langsung assalamualaikum. Kebet kita sibuk. Itu. Lamun kanti wah manusia jauh dari ulamanya, jauh daripada ahli fuqahanya, am teantem siq Allah Ta'ala, yang tepentunan siq Allah Ta'ala, yang tetimpayang siq Allah Ta'ala. Tiga bencana hebat. Pertama adalah barokah, kebagusan, kesolahan, kenikmatan dari usaha Allah cabut. Ndeq, ya, ndeq tebih rezeki, Pak Mul, tebih, laguq barokahnya ndak ada. Beduit kepeng, maraq ape cerite? Maraq geluru tipaq api jam. Gamaq. Kesekatan tepit. Ini niru. Tekadu. Gamaq. Anu maraq kertas. Teriq tipaq api anu ngeleah. Lamun tepite jajan, sugul beperasaan tolang mate tentun tetombak. Kembe barokah Allah cabut. Barokah Allah hilangkan. Gara-gara napi? Jauh dari ulama, jauh daripada fuqaha. Kan kerengan dengah keluarga dengah, kerengan dengah dengan Islam, saq kembeq lamun pite kepeng, sulit lamun kadu, jaq ke becat nempi, apik, koreksi diri. Dekatkah Anda dengan alim ulama? Kalau tidak, segera. Mafhumnya adalah, masih ingat pelajaran mafhum? Nggih, beliau ini keren penter tuh, tanpa harus dengan. Masih ingat mafhum, Lek? Masih? Alhamdulillah. Apa no? Gitu ya. Mafhumnya berarti lamun kayun barokah ini usaha. Dendeq dia usaha beleq-beleq. Sekedar yang talat sawi, yang talat napi jadi oleh bangkat, tapi dekat dengan para alim ulama, ahli-ahli fuqaha, din gamaq din sesuai tadah ruen, tetalat-talat, insya Allah cukupan kebutuhan, araq barokahnya, masya Allah. Ya kan? Masing-masing mangkin niki, zaman mangkin niki. Allahumma kini zaman sulit. Ini kini ini zaman sulit ini. Umparan kunut. Allahumma kini zaman sulit. Kemana-mana. Tak ada yang pasti semuanya pelit. Aduh, tertentu si duit. Lueq gati dengan saq kene pite kepeng, kalalah, laguq bih kebecat, barokahnya hilang. Akibat jauh daripada alim ulama, akibat jauh daripada ahli fuqahanya. Karena Nabi bersabda balik. Dan zaman niki udah nyata. Oke, saya tidak akan lanjutkan hadis itu karena ini ibaratnya. Ingat-ingat nah, ibaratnya. Itu iskal, sama ini, itu kesulitan pahami. Enggak ada yang tahu ya baca-baca kitab terjemah, jangan maaf kan. Macam kitab di terjemahan doang deh, ustaz ini. Araq kitab ya macam bodoh itu terjemah doang. Terjemah nu kadang-kadang ini salah, kadang-kadang sudahlah arti yang sebenarnya tertukar, berbeda atau maksudan. Itu. Apalagi berajah internet malik. Tuh Google tahu, selapuq bepete leq Google. Lantung-lantung, kenapa sih kalau sudah umur segini bulu ketiak kita keriting? Muni men boyaq tadi Google. Mengkritik kan, kenapa umur 20 ke atas, notabenenya bulu ketiak kita itu keriting? Tetebeng emoji, busuk lo. Sehingga bulun kembe ditahan si ambun, akhirnya dia tertidur di situ. Bebelo-belo bulun keleleh. Eh? Angkat imam saya ndeqman bulu bulun keleleh nih, dari putri ini. Mafhumnya berarti selapuq nuan taq bedoe. Saya lamun taq betuaq kena hai bedoe di semal, coba be dengan perangkat. Apalagi nak tetep gosokan menilai. Kadang-kadang ini keriting, kadang-kadang ini lurus. Kan terikat terus. Oke, ibaratnya lele. لأن هذا المقدار لا يخل بالاتصال العرفي، وهذا الاتصال هو الرابط بين الإمام والمأموم في الموقف. ولو زاد عليها ما لا يظهر في الحس لم يضر. قال النووي: وهذه طريقة القفال وأصحابه وابن كج، وصحح الرافعي. والطريقة الثانية لا يشترط إلا القرب في جميع الأحوال المذكورة بألا يزن ما بينهما على 300 ذراع، وهذه طريقة العراقيين وهي المعتمد. والطريقة الأولى تسمى طريقة المراوزة وطريقة الخراسانيين كما مر. Itu. Kitab. Dinaraq kitab. Jadi ni, lamun araq bangunan antare taoq nganjeng imam kance makmum, beda balik kene bangunan ni maraq laun. Apa je keren bapak di bangunan-bangunan ti. Maraq almarhum bapak araq meninggal. Itu yang tidur-tidur di bangunan itu. Maksud beliau yang tidur-tidur dibangunkan, kene. Yang tidur-tidur itu di bangunan. Dibangunkan, kene di bangunan. Araq endah kanak santri. Jamaah. Pas leq tengaq jamaah, paling muri leq. Peraq dilah leq tengaq-tengaq. Batur here deke tengalih. Dateng dengan lain. Demen wah engkah sembahyang, sembahyang kali jojok anu dengan. Apa anu saling jojok paling muri deh kan. Terus saling menjojok anu, dia terjojok di kalah tadi kena. Ih, menjojok leq muri, menjojok kiri, menjojok apa, angkaq. Jangke wah selesai masing goyak-gayak. Maka-maka jelo dilah guru. Ni hante jojok, ni hante jojok, ndeq tao muit. Anu, kan ndeq tao te, apa, tegerek. Angkaq leq nini. Meni kan ni bejojok sirin, Pak. Jangke sembahyang, cek, cek. Jangke nekah masing joraq, ni mirip balas. Guru kan? Maka-maka nekah mau nyale di leman mati si lide. Makanya, gitaq-gitaq joloq. Lamun berendang, lamun melalu lampaq-lampaq, gitaq joloq. Hai, ini samping, baru rendang. Dene serentak guni mau dengan ngine laun. Meni langsung sugul terus, apa ramo saq bucung bawaq atas no. Le penuh, menintal meni. Le. Namun si saling milik jari jual. Mun lalu jauh ke kantor polisi keberatan. Sambil saq beruni. Karena bukan pertemuan yang aku tangisi, tapi masuk penjara yang aku sesali. Itu. Nah, suruh ngangaq bae sok ngerendang benasa. Gitaq joloq no ampun demak, iso siapa tahu ngalih dengan laun tu. Usah menek bae apa je kenjang ni. Dada dengan di koyak-koyak kan meni. Ih, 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 dengan taruh ti tedok daun. Ih, ih, kalau keni sa, Karena saya akan menyampaikan hukum yang agak sulit, yang pebe joloq angen meni alpa joloq. Oke, kembali. Lamun kanti makmum dengan imam lain bangunan. Ndi, lain bangunan. Maka kade saq sah dengan saq eleq bale saq sekeq lamun muri taoq. Muri. Jari sah ni, misalkan nike ada kamar satu, bepisah lagi, bepisah, bepisah, misalkan manike. Bangunan lain. Beda lamun niki taoq imam, mun niki satu bangunan namanya itu. Yang pemaraq baru. Mau tes joloq pemahaman, paling tidak boleh lebih daripada 3 hasta, berarti 1 meter setengah. Niki taoq nganjeng, niki taoq. Menurut pemahaman dia sah, laguq sah kembeq guru gawe. Gitu ya. Lamun sekeq bangunan sah dia. Walaupun jaq nike taoq engkah. Jadi bucu no atau sekecut temuri taoq. Yang tokol tayang paling kebelah jerih yang jerih yang jerih. Ayo temuri taoq. Ngingiq bae nguru nike. Gitu ya. Jadi nih. Jadi lamun makmum dengan imam di bangunan yang beda, laguq muri taoq gitu. Ia pun sah hukum, ya, wajib li sihhatil qudwah. Wajib hukum ia pun sah hukum, sai leq bangunan saq niki sah hukum ni, ya ngikut. Alla yazida ma bainahuma ala salasati adru'in, wajib hukuman dendeq lebih antare jarak nie saq jari imam kance makmum 1,5 meter. Takriban ini adalah kurang lebih. Lianna hadzal miqdara la yakhilu bil ittisalil urfi. Gitu kan? Dan ini adalah ukuran yang tidak akan mencederai, ndeq yaq teparan antare makmum saq lain bangunan taoq, laguq antare jarak nie kance imam tadi 1,5 meter, ndeq teparan dengan niki lain taoq ataupun tercederai entan saq ie jari pedas jolo. Wa hadzal ittisal huwa rabitu bainal imami wal ma'mumi fil mauqifi. Itu, dan niki adalah ie jari rabit, ie jari penghubung antare makmum dengan imam pada tempat berdirinya. Jadi, entan saq wah taq terekeng dengan nike sah untuk mengikuti, dendeq lebih ileq muri. Dia lebih daripada 3 hasnah. Falau zada alaiha ma la yadhharu fil hissi lam yadhurra. Ini, kalau lebih misalkan di ukuran saq baruq, ma la yadhharu fil hissi, apa yang tidak nyata atau barang yang tidak nampak fil hissi pada sesuatu yang nyata. Itu kan, itu tidak jadi masalah. Ie basen Imam Nawawi, ie ampun paran Tariqatul Qaffal ini adalah jalan yang dipakai oleh Al-Qaffal dan pengikut-pengikutnya dan Ibnu Kajj dan mensahihkan oleh Imam Rafi'i. Dari saq pertame niki, dendeq lebih. Tapi menurut Imam Nawawi, sebagaimana tariqah ataupun jalan, kena jalan dipakai oleh Qaffal, kemudian pengikut-pengikut Qaffal, kemudian Ibnu Kajj, dan mensahihkan oleh Imam Rafi'i bahwasanya adeq naq lebih laguq barang yang tidak nyata pada barang yang tidak nampak, itu barang yang tidak nampak daripada suatu yang nyata, itu sah kata beliau. Kalau misalkan dia lebih tetapi tidak terhalang oleh bangunan, itu maksudnya. Itu maksudnya. Oleh karena itu, disyaratkan bahwa ini tariqah yang kedua, ini kan jalan yang pertama. Jalan yang kedua bahwa la yusytaratu illal qurbu fi jami'il ahwalil madzkur. Ndeq tesyaratan lamun dengan jari imam makmum kecuali harus dekat pada seluruh keadaan. Artinya bahwa bi alla yazida ma bainahuma ala 300 dzira', jangan lebih daripada 300 hasta, kata beliau. Inilah yang disebut dengan tariqatul Iraqiyin. Ini adalah cara kena tariqah itu. Tariqah jalan, tariqah adalah cara Iraqiyin. Ini ulama-ulama Irak. Ya, wahiyal mu'tamadu, inilah yang paling mu'tamad. Bisa ditangkap dengan bahasa yang cukup agak cepat. Yang biasa saq tetoan no, babe akhirnya meni tengajahan malam ni. Apa je kena bapak malam ni? Nah, memang itulah. Wa tariqatul ula tusamma tariqatul murawazah. Tariqah yang pertama, cara pertama saq tidak lebih daripada 3 hasta, terekeng aran tariqah murawazah. Sedangkan yang kedua disebut dengan Khurasaniyin. Unin tersebut. Jadi, lamun eleq masalah saq kaitan leq bangunan, kadin saq teparan milu, dendeq bede laloq antara satu bangunan dengan yang lain lebih daripada 1,5 meter. Nah, itu dia. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bebaos, "Lailata asra bi ila samai ra'aitu rijalan wa nisaan yudrabuna ala ru'usihim fatasilu dimaghuhum kan nahril azimi, yaqulun, ya wailah wa ya thubura." Ketika Rasulullah kenyeke semalam Isra'nya beliau, Deside Nabi mun cingakin, mun serminan, ada beberapa laki-laki, ye kene rijal. Berarti dengan mame lueq. Itu artinya rijal. Lamun kene rajulun, satu orang, rajulani, rijalun, banyak laki-laki. Nisaun, dan banyak perempuan. Laguq nia sekeq aran nisa. Itu namanya pakai banyak ini, tapi orangnya satu. Nisaul wahdah, satu perempuan. Yudrabuna ala ru'usihim, mun serminan siq Nabi bahwa dengan-dengan niki tepadak, tetampas ulu. Mame nine niki ulun tetampas, ulun tepukul, ulun teemel dari itu. Sampai tak boleh-boleh dari kepala itu hancur-hancur lah. Mau Olga? Hancur, hancur, hancur lah. Fatasilu dimaghuhum kan nahril azim. Demen wah teantem ulun, teantem otak. Langsung terus mengalir otak niki nyampel nyauh, dembine maraq reban saq sanget sin beleq, ruan otak niki ngelek. Mele maraq niki. Lupa-lupa sakit juga. Lo bareh serius niki mele, balik. Yaqulun. Demen pade tetampas, tegitik ulun, otak kenyampel nyauh. Dembine maraq aiq tokoh saq belabur. Ape? Menang. Dembine maraq aiq tokoh saq belabur, ie entan otak kan ngelek, nyampal nyauh. Sambil saq geruni, "Ya wailahu, wa ya sabura." Di baruq dengah leq batu beleq doang, wah. Takut, padahal leq muri nenu tu dengan niruq tepaleq siq mame. Wih, langsung darah buka celana. Takut lah. Babul misalnya nike nang alih palep penentu. Ternyata mu dengan ita adeq semame, napa ade masalah tetoje. Sengaq tuli orang tepentung-pentung. Ni rasa dine timun tao diri tetoje, memontor den tao. Mun tesabar-sabar, de bareh besiaq. Laguq ne sahan angen ngerti le montor yang besiaq ni. Monggo, monggo, pentun ape aneh? Sabar, pentun ape mati? Kedung sama kedon. Maka-maka muni mau tepet ada, aneh nonton aneh. Tepetun jam mano, berat-berat ruan ton. Waktu telangan, kalau ada melakukan, kendon. Mau tahu boleh batu le nangis itu. Maka macam-macam, mau tahu je kemana, tepetun lah. Gitu tuh, merembung tuh. Faqultu ya Jibrilu man haula? Nunasan tiang ojok malaikat Jibril. Jibril, sai saq nike? Hata, haza, hazani. Hazani ini dua, anu, haza ini, hazani. Ya Jibrilu, man haula? Eh, Jibril, tunasan sai saniki? Semeni lalo ente nulu, ente mantau, langsung ngelek daraq. Eh, otak entupah buah, dendina maraq bubuk saq tebukaq mulie. Tebukaq. Jangke bale-bale hati tu dihili. Daraq biru takut-takut jemaah ni. Nah, memang dait, dait, dait. Dengan dait, nah, menang. Qal, malaikat Jibril menjawab, "Sai nike?" "Alladzina yusalluna salata fi ghairi waqtiha," dengan-dengan saq sembahyang salat ndeq tepat waktu, ie wah tie. Oh. Jadi tu, ulu tegetek meledak. Otak kan maraq kan nahril azim. Dan bina maraq kopoh saq banjir. Mau berembe kebeli ulu. Itu dia. Masa aran sikse di neraka itu dia menah tepantok hancur malik ketepinaan, tepantok malik, malik hancur, gak ngampur tu buku bekaroh, ya wailah. Wai taburu. Itu ternyata bahwa Nabi, "Alladzina yusalluna salata fi ghairi waqtiha," adalah dengan-dengan saq sembahyang tidak tepat pada waktunya. Asar kering-kering dia. Ape jamaah laki bini yang kucintai? Dendeq bae. Ya sampai bakas siq paham-paham yang buat saq iniq yaq tau empahan, lalian, sembahyang salat, maaf, nyesel. Nyesel lalo. Itu. Jam 8 lebih 7 menit. Meno, lemaq malik. Paham nani tiga? Baru no? Ah, itu paham. Lemaq melupa. Insya Allah, lamun maq terus, ya bahas, ya kaji, dia paham. Itu syukur. Itu. Yang pun itu butuh guru, diikuti, bahkan dendeq bae ya pahami suatu hukum melalui bacaan-bacaan yang memang mengambil kesimpulan secara langsung. Belajar di internet, belajar di mana, misalkan diterjemah, hanya sebagai bahan pelajaran. Untuk jadikan bahan amalan, jangan. Karena asy-syaitanu syaikhun man la syaikha lahu, setan jari guru dengan saq ndeq uwah lalo beguru. Mun tibe-tibe jari ustaz, ya setan jari guru. Nite merajah, terjemah macem kamu. Ye no tao macem ke bila lalo beguru ni, baik baca terjemah ti. Ye no tajah tepat masih ni terjemah ni, mbe terjemah kita sampai ni. Ti jelas nanti. Darah baris, baru petelang separuh. Ni pansah.